국가들이 있습니다. 그 중에서도 강우시 유출 속도를 줄여줘서 홍수를 방지할 수 있고 그때 모아둔 물들이 산불이 일어났을 때 진화를 할 수 있는 그런 작용을 하기도 합니다. Nature dams are really good for our nature because sediments and organic matter along with the retained water can initiate the process of restoring degraded landscape. It is good for the long-term period. If the soil has enough moisture and water supply, the plants can grow really easily and we can get the food from them. It is important for us to maintain our nature. ပါရှင်။ချက်တန်တွေကိုတစ်ပေါင်နဲ့မှာဆောက်လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကျွမြေတွေကိုခင်းထားနိုင်တဲ့အပြင်မြေလာအတွက်ဆိုတော့ကိုရရှိနိုင်ပြီးတော့မြေတိုက်စားမှုတွေမြေပြုံးမှုတွေကနေပြီးဟန်တာတင်နိုင်ပါတယ်။ဒါအပြင်ဗဒါတွေကိုလည်းတိစောက်ထားတဲ့အတွက်တော့သမားတွေအတွက်ဒါတွေပုံပုံလုပ်ရလို့